Bienvenue dans cette nouvelle vidéo de Ma Maison la Terre, où des poètes des 4 coins du monde nous accompagneront avec leur tanka et leur haïku à la découverte des couleurs. Blanc, noir ou peau rouge, danse ton mariage. Lorsque la terre sera ravagée et les animaux seront en train de mourir, sur la terre viendra une nouvelle tribu de gens de toutes les couleurs, classes, croyances, qui par leurs actions et leurs intentions feront redevenir la terre verte. Ils seront appelés les guerriers de l'arc-en-ciel. Chers amis, bonjour. Êtes-vous prêts pour un voyage à travers les couleurs? Alors suivez-moi, nous allons emprunter le pont de l'arc-en-ciel. Dans ces temps obscurs, les infos de guerre en guerre, autour des poètes de réenchanter le monde, osons rêver en couleurs. Êtres assoiffés, quand le sang finira-t-il de souiller la terre? Le rouge et le noir sans bruit pourraient alors s'épouser. Pour contraster la noirceur du monde et ne pas sombrer dans le découragement, semons les couleurs de la joie, répandons l'amour en nous et autour de nous. L'arc-en-ciel est un symbole d'union, d'espoir et de paix. Crie pour la paix, dans la rue, les drapeaux arc-en-ciel. Derrière les nuages, une pluie d'étoiles et d'espoir, un arc-en-ciel. Ah, si l'on pouvait éparpiller l'arc-en-ciel sur toute la terre. Chant de rêve, elle serait semée d'espérance. L'arc-en-ciel réunit les deux rives, un seul monde. L'arc-en-ciel se forme lorsque la lumière du soleil est décomposée par les gouttes d'eau en suspension dans l'atmosphère, qui joue un rôle analogue à un prisme. Un autre jour de pluie incessante. Dans l'attente de toi, un peu d'arc-en-ciel se reflète sur les vitres. Depuis sa fenêtre, une étincelle de bonheur. Voyant l'arc-en-ciel, elle en oublie sa souffrance. Les couleurs la rendent heureuse. Après la pluie, un arc de couleurs brille dans le ciel, et le cœur se dilate, dissipant les ténèbres. Les oiseaux volent haut avec nos rêves de paix, là où nous vivons en regardant les couleurs de l'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel scelle les épousailles de la pluie et du soleil. C'est le retour du beau temps après l'orage. L'arc-en-ciel suscite toujours de la joie et de l'émerveillement. Poème arc-en-ciel. Chaque jour sur la terre, les rêves d'enfants. Peignant un arc-en-ciel, le croquis de ma petite fille, un arc d'espoir. Comme il se colore rapidement l'esprit d'un enfant. Jardin d'enfants. Des arcs-en-ciel de bulles se frôlent et éclatent. L'arc-en-ciel dans sa boîte de crayons. Un monde sans nuages. En Irlande, la légende raconte qu'un lutin vert possède un chaudron rempli à ras-bord de pièces d'or. Ce dernier serait caché dans un endroit merveilleux mais inaccessible, au pied d'un arc-en-ciel. Arc-en-ciel, rêver de trouver le chaudron magique. Conte irlandais, aux confins de l'arc-en-ciel, trésor enchanté. Pour les peintres, les couleurs sont avant tout la matière avec laquelle ils travaillent, pour rendre visible l'invisible de leur intériorité. Seulement l'admirer, le peintre et le poète face à l'arc-en-ciel. Bleu, jaune et vert, les amandiers de Van Gogh. Un joli bleu m'appelle. Iris de Monet, mille touches de couleurs caressent les yeux. Dans la nature, les couleurs favorisent le processus d'expansion spontanée de la vie et en préservent la continuité. Leur rôle concerne la photosynthèse, le camouflage, la protection, l'attraction à des fins de nutrition, de pollinisation ou de reproduction. Promenade matinale, beauté de l'univers. Les fleurs colorées laissent les papillons profiter de leur arôme. Rencontre d'automne. Surprise par la pluie,
la pie croise l'arc-en-ciel. Arc-en-ciel, le paon referme ses plumes. Lorsque la lumière frappe un objet, cet objet en réfléchit une partie et absorbe le reste. La couleur provient de la lumière réfléchie par l'objet. Le spectre visible pour l'être humain se trouve entre le rouge et le violet, mais il peut distinguer un large éventail de mélanges et de nuances. Caravelle, ces mots réunis en poème, CI bleu ou vert, CA gras ou maigre. A noir, E blanc, de voyelles en voyelles, I rouge, U vert, l'arc-en-ciel de Rimbaud, O bleu, flotte sur mes lèvres. La lumière est composée de photons, des particules avec un rayonnement électromagnétique de différentes fréquences. Notre cerveau interprète les couleurs en fonction des signaux envoyés par des capteurs photosensibles, les cônes situés dans notre rétine. Des ponts de couleurs acheminés vers l'autre, le même désir. En 1665, l'alchimiste physicien Newton utilise un prisme pour réfracter la lumière blanche et découvre qu'elle se décompose en 7 couleurs de base, rouge, orange, jaune, vert, bleu et violet, auxquelles il ajoute l'indigo, pour les vertus mystiques du nombre 7, symbole de la connaissance et de l'harmonie cosmique. 7 planètes, 7 jours de la semaine, 7 notes de musique. Le noir absorbe toutes les longueurs d'onde de la lumière, ainsi que la chaleur. Au contraire, le blanc réfléchit toutes les ondes de la lumière. La neige et la glace produisent l'effet albédo, car elles réfléchissent l'énergie solaire, contribuant ainsi à l'équilibre du système climatique de notre planète. Neige de l'hiver, la chouette perchée scrute la nuit. Sur le toit du monde, des lambeaux de couleurs, la neige resplendit. En Inde, Holi, la fête des couleurs, symbolise le retour du printemps. Les pigments ont une signification précise. Le vert pour l'harmonie, l'orange pour l'optimisme, le bleu pour la vitalité et le rouge pour la joie et l'amour. Une colombe en deuil se lève sur les ruines tachées de rouge. Des villes vêtues de rouge festif. L'aube de la paix, quand? Le coucher du soleil fond dans la rizière. Libellule rouge. Velours rouge qu'un vent doux effleure. Rose de mai. Cerisier en fleurs. Si joyeux le rouge-gorge d'effleurer la grâce. Balade en forêt, main dans la main. Les feuilles rougissent. Cette rivière d'hiver change de couleur. Érable rouge. Corbeille d'orange entre 2 lits de malades à l'hôpital. Ciel mandarine, en ombre chinoise le sceau du rouge-gorge. Solstice d'hiver, le rouge et l'orange s'élèvent dans l'âtre. Tournesol, la vague jaune de juin sur la colline. Craché par le vent, feuilles jaunes de tilleul, soudain, sur l'étang. Fin d'automne, les feuilles de ginkgo éclairent la pelouse. Citise, parmi les grappes de soleil, un nouveau vert. Le vert de tes yeux sourit au soleil. Herbe de printemps, entourée de ses moutons, le berger. Mer d'été, recueillie dans mes yeux, tout le bleu. Vieux tilleul, combien de mes anges bleus entre tes branches. Ciel bleu, le voyage en toute confiance des oiseaux. Par la lucarne, le ciel, tous les bleus me parlent de toi.
Entre deux saisons, une guerre s'est pointée. La glycine mauve offre sa suavité, et dès l'aube en vain ses grappes. Coucher du soleil, les rayons violets dansent sur l'horizon. Mauve, le ciel d'orage et ses cernes. Notre physique est aussi fait d'énergie vitale, qui circule en spirale autour de la colonne vertébrale, en des points appelés chakras, symboliquement représentés par des roues et conventionnellement liés aux 7 couleurs de l'arc-en-ciel. Sous un dôme de couleurs, à homme blanc, ha rouge, homme bleu, trame jaune, riz vert, les syllabes jaillissent à l'infini dans l'univers. Christophe Feng Shui, des petits arcs-en-ciel dansent sur les murs. Que ce soit dans les traditions orientales, telles qu'en Inde, au Tibet ou en Chine, ou bien dans les mythologies occidentales, ainsi qu'en alchimie, les couleurs sont reliées à la spiritualité et chargées de symbolique. Elles influencent nos états d'âme et notre imaginaire. On leur reconnaît des pouvoirs thérapeutiques. Telle une œuvre rouge, sous les rayons du soleil, l'éphémère divin. Je rêve d'être comme eux, rêve de coquelicot. Le rouge est associé au chakra de la racine, qui concerne la survie, le dynamisme et l'ancrage spirituel. Dans l'art royal, en alchimie, l'œuvre rouge est la transmutation finale, sous le signe du soleil et du feu, qui aboutit à une intégration entre esprit et matière, à travers l'amour qui accepte tout, embrasse tout, dissout tout. Moine, attendant l'aumône, une rangée de vêtements orange soufflés par le vent du nord. L'orange est la couleur du chakra sacré, deuxième chakra, appelé aussi résidence du soi, centre énergétique de la procréation. Il nous met en contact avec nos émotions, stimule la créativité, le sens de la flexibilité, ainsi que l'ouverture confiante à l'autre. L'orange inspire la sérénité, couleur sacrée de l'hindouisme, on l'associe à la pureté et à la spiritualité. L'espoir en jaune, ô soleil, enveloppe l'enfant de la guerre. Le jaune est associé au troisième chakra, au niveau du plexus solaire. Il maîtrise l'assimilation et assure l'équilibre émotionnel. La confiance en notre instinct, la capacité de prendre des décisions, son énergie soutient nos relations interpersonnelles. Le jaune renforce l'estime de soi, c'est la couleur de la joie et de l'enthousiasme. Spiritus Mundi, lorsque la nuit devient jour, vert couleur espoir, dans ton iris se révèle la connaissance cachée. Le vert, symbole de l'espoir, évoque la nature, la terre nourricière, l'harmonie et la compassion. Associé au chakra du cœur, c'est un pont entre le haut et le bas, le conscient et l'inconscient, la pensée et le ressenti, l'intériorisé et l'extériorisé, la matière et le spirituel. Lié à l'émotion et à l'empathie, il porte le sentiment d'amour universel. La terre si bleue, astre parmi les astres, commune histoire d'eau, nous cherchons nos origines dans une quête artésienne. Le bleu est la couleur de notre planète vue de l'espace. C'est aussi la couleur des poètes, associée au chakra de la gorge, lieu de la créativité et de la communication, centre de l'écoute de l'autre. Il nous permet d'exprimer notre univers intérieur plus profond en le rendant participant au monde extérieur. Un collier mala, 108 perles d'améthyste, mantra pour la paix. Le violet est souvent considéré comme la couleur de la méditation, de la sagesse et de la connaissance spirituelle. Associé à l'intuition et à la conscience de soi, il favorise la clairvoyance et l'équilibre intérieur. Mélange de bleu et de rouge, de calme et de passion, la couleur violet symbolise l'union du masculin et du féminin, du corps et de l'esprit. Si la matière grise était plus rose, le monde aurait moins les idées noires. Pierre Dac. Le rose, symbole de douceur, aux effets euphorisants et relaxants, est une invite à la tendresse. J'espère que notre voyage au pays des couleurs vous a plu. À propos, quelle est votre couleur préférée? J'attends votre réponse dans les commentaires. Ma Maison la Terre remercie tous les poètes qui ont participé. Merci pour vos likes
et n'oubliez pas de vous abonner.